Hello friends, welcome back to my channel again. Ka previous video jouse chunga kipa thu kahin seiyin, like, share, subscribe hin bol, chule feedback ahin pe ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tunia hi Train to Busan Part 2, Peninsula pa isei diu ahitai. A movie hung kipat chun Korea Peninsula gam chu zombie in alo dim kit tai ti chu akimu tan ahi. Hichun sepai captain Jung Suk kitipa hin anaonu te family chu car a ahin jampi in, Konglen umna lang mun chu ahin delpi tan ahi. Hitia kinoh tah a ahung jing lai u chun lamkah a hin upa khat in gari ahin kham in, kithopina ahin thum in ahi. Nei kithopi uvin, kaji kachate toh keiho nei jaosah uvin tin atao tan ahi. Ahin Jung Suk chun hiche mipa chu aven ahile, asongkhol a thisan chu amu tan ahi. Hijeh chun zombie in ahin pekha ahitante tin agingmo in ahi. Hijeh chun akhampi nom tapon ache paipai uvin ahi. Alangkhat a ajinu in, keini neipoh hih tai jongle, kachanu beh ahi, neipoh pin tin ataovin ahi. Ahinlah donlouvin alhai paipai tauvin ahi. Hitichun amaho jong kong chu dam le bit in aphat chun agalhung uvin, kong chu Korea a pat in akipatdoh tan ahi. Hiche kong hi Japan jon ding ahin, ahinlah Hong Kong langa apui tauve ti hi Captain Jung Suk chun ahetan ahi. Hiche phat chun ama hung gache in, hiche US military captain pa koma chun agasei tan ahi. Hinlah hiche akinel kah lah hun chun cabin sunga hin mi khat hi zombie in avei tan. Ban neichan cabin sunga amaho chu zombie ahin sukam tan ahi. Hiche kong sunga hin boina meipi hung um pan kit tan ahi. Alangkhat a Jung Suk hin cabin sung aboi tai ti thu ahin jah phat na hin aman jong a pistol ahin kisa doh in anaote umna lang chu ahin del tan ahi. Hichea chun mi tamtah in akisoh man tan, hitichun aban kaplih, aban kaplih in anaonu chu gahuhdoh tei ding agon ahi. Vangset umpin anaonu chapa chu zombie in ana pet khan ana kisoh dehdeh tan ahi. Anu in apom in akappipi jengin adalha jou tapon ahi. A upan iti akaidoh got vangin anaonu chu kaidoh jou hitapon, achapa chu a-it behseh in atoupin ahi. Chomkhat jouvin avel dunga ho chu, zombie in ana pekha ho chu ahung kisoh gam tauvin attack ahin bol pan tan ahi. Hiche phat chun a upa jong amo ajamdoh in alevet in ahile, anaonu chu achapa maman zombie hung kisoh in ahin pet tan ahi. Hiche phat chun ama jong ahung jamdoh in ahile, anaonu jipa chu ahungin alut got phat chun anaonu jipa chu atingin kot akhah in hitichun agalvet lhon tan ahi. Chule hiche lai sunga cabin a amaho jouse chu zombie kisoh tan ahi. Hiche kong chu a last pen a Hong Kong jon chu ana hin ahi. Chule apatna apatna invet u, hiche thilsoh jouse hi kum 4 masang chu ana hitan ahi. Tuin kum 4 jouva present peninsula chu ana vekit taute. Captain Jung Suk le anaonu jipa Chul Min Yong chu ana hol bet jeng lhon ahi. Genthei tah in Hong Kong khopi a chun mi khut noiyin hinkho ana mang lhon tan ahi. Amani hi refugee ahi jeh chun akom avel a hon amu nom hih beh in ahi. Chule nikhat hi gang member ho ahungin a boss pa kom uva ahin pui tan ahi. Hitichun a boss pa chun amani puma refugee dang mi ni toh hin team khat in asemin thil bolsah ding ati tan ahi. A boss pan aseipeh in, tua nangho team hi Korea Peninsula a nagale che diu, food truck khat sunga hi $20 million umin, chuchu nagalah diu ahi. Damsel a nagalah uva nahung lhun tengleu, keihon mi khat a $2.5 million cheh kapeh diu nahi, tin aseipeh in ahi. Chule zombie chungchang thu aseipeh in, jan nang sun jongle light vah ho, sound ho chu sensitive tah ahiuve, tin instruction chom chom jong apeh tan ahi. Chule instruction dang dang ho jong aseipeh in, chule akihoumatna diu, ahung kile tengleu akihoumatna diuvin satellite cable, satellite phone khat jong apeuvin ahi. Hitichun amaho jong kilungtoh tah in akipatdoh uvin agache tauvin ahi. Hitichun amaho agalhung uvin, Jiyong chun gari agahol in ahile, akilou tah khat umin ahi. Hitichun a number chu agaven ahile, ahilou phat chun ahung doh le, husan khat ahin ja in ahi. Aman jong ol ol in akihei in agachen, agaven ahile, vo henu, zombie te chu container khat ahin, glass sung khat ahin, adim adon in ana um jeng tan ahi. Ama chu atija thouvin, ahivang thipchet in ahung kile in, agari langa ahung lut kit tan ahi. Hichun ahin hol be kit uvin ahile, gal a kon hin gari truck chu amu kit tauvin ahi. Chuphat chun akum soh kei uvin, truck lang chu ajon uvin, agahol, agave uvin ahile. Asei sei u, sum chu aum tah tan, amahon jong kidang asa uvin ahi. Hiche phat chun a truck chu amu tauvin, tua hi pohdohna ding lampang ahin ngaito tauvin ahi. Hiche phat chun toldoh ding ahin ti leu, mi khat hi driver seat a ana touvin, adan chu zombie in kisoh a thi dan a ana ngaito ahitan. Julmin chu aga kaldoh in, gari chu start ding atin ahile, hiche zombie chu ahung hing khan ahi, hichea chu ahung kiboi boi le na kah uva chun, a horn hin ahin kisip kha tan ahile, hiche city sung chu horn chu kithong jeng tan ahi. Hiche phat chun zombie ho jong hin thil ginna lang chu ahin del pan tauvin, ahon hon in ahung lhai pan tauvin ahi. Hiche phat chun Jung jong chun upai umlou man in athal asat doh in zombie ho chun ban le chan ahin kap pan tan ahi. Ahinlah ahung tam cheh, ahung tam cheh, ahung tam cheh cheh tauvin ahi. Hiche phat na hi thal a kap chai cheh lou phat chun gari chu astart uvin ajam tauvin ahi. Ahung jamdoh phat un Julmin jong chun satellite phone chu aga lan, ga hetsah ding tin, kitai tah in aga ladoh in phone got in ahile, amasang lam un meivah ahung kikap tan ahi. Hiche meivah chu ipi dinga kikap ham tin amahon jong akikham uvin, alungdong uvin ahi. Ahinlah, hiche meivah chu zombie hon ahin del amu phat chun amaho jong kipat uvin ajam tauvin ahi. Ajam vang u chun zombie tam jeh chun adei bangin ajam thei pouvin, hiche amasang langa car chun accident ahin toh tan ahi. Hitichun anunga truck jong chun car chu ahin tat kit in ahile, hiche Jung Suk kiti pa jong chu amalang a ana phut keh in aleng mang jel in tol a aga mat dah jeng in ahi. Hichun zombie hon attack ahin bol pan tauvin ahi. Chuin Julmin vang chu a truck nung lang uva chun sum umna langa chun kot ahong in anan in ajam lut in aga kisel tan ahi. Alangkhat a Jung Suk jong chun ahinkho kihuhna ding chun ahung kithoudoh in athal ladoh in ahile, ahin attack tauvin, aman jong akap toh, asuh toh, apeh toh, atho in, hitichun bol thei chan chu abol in akipei jeng tan ahi. Aman jong abol thei chan abol vang chun zombie chu tam behseh in ahi. Hichun gari khat in ahung in, akot ahung kihong in, nahin nom a le hung lut in tin ama jong chu alut tan ahi. Hiche gari sunga chun numei chapang ni um in ahi. Alennu chun gari tol in, gari tol chu athem lheh jeng in ahi. Hijeh hin zombie tabang tam jongle ama hin aphut jel, aphut jel jel jeng in, zombie hon atho lel lheh jeng in ahi. Hitia ahung jing lai u chun mun khat na hin zombie hi atam behseh jeng in, gari a phut chai chi jong ahi tapon ahi. Hichun akikham den uvin ahi. Ahinlah anao aneonu chun lungthim khat ahin bol in, hiche remote control gari chu aladoh in, a light avah in, a sound jong alha in, zombie ho attract na dinga chun a gari chu alhaisah in, zombie ho chu mun chom a apuidoh in ahi. Chuin amaho jong ahung kithah patdoh kit uvin, ahung lhai jel uvin a in u alhung tan ahi. Hichun Jung Suk jong chun chapang teni nu le pa chu aven ahile, kum 4 masanga car a hung jamna uva gari nakham te, kithopina thum te, family te chun ahiuvin ahi. Chule apamnu chapangnu khu tunia jolanga gari lena ahung huhdoh nu chapangnu chu ahi kit tan ahi. Chujouvin a truck u ahin dalhahna chun gang phabep khat hi agache uvin ahi. Hiche gang ho chu Unit 631 kitiuvin ahi. Truck driver pa hi ahing nalai amu uvin ahi. Khat pa jong kithopin, eihuhdoh uvin ati ti jeng in ahi. Ahivang khat ho hin koi huhdoh mo lah lah hi athat kit nalai uvin ahi. Hiche unit ho hi mi phalou tah ahiuvin, zombie sanga kichat um tah ahiuvin ahi. Chutah le, jolanga flare hung kap, meivah hung kap ho chu, amaho unit hin ahiuvin, hijeh a chu, engse uva le meivah ahin kap u ahin. Hiche truck chu akitol uvin amaho jong, a camp lang uva ache kit tauvin ahi. Chule, Jung Suk jong hin, Min Jung apa, chapang teni apu chun, telephone se khat ahin, Jenny kiti khat hi, akou kou jeng chu ahen ahi. Ahinlah, hilai mun hi koima jong hung kha talou, military operation jong hung kha talou. Amaho jong potdoh thei talou, hita chu thipchan a um a, quarantine a um ahitan, vannoi leiset jong adon lou ahitan ahi. Chule nungah nu jong adongin, ipi danga lai nahung ham tin adongin ahile, pasal pan jong, hiche Bangkok a gang leader hon hitia hi sum la a ahin sol u aseiyin, chule hilai kona hi nahung kahuhdoh thei u nahi tin jong aseipeh in ahi. Alangkhat na gang hon truck chu alhun lhun uvin aga hong uvin ahile, Chulmin kiti pa in aum kit tan ahi. Ama chu aman uvin gang kichepna dingin asoldoh tauvin ahi. Chule truck khat hi aga hong in ahile khat pa hin sum hi amun ahi. Hiche phat chun aman jong CEO pa koma hin, alamkai pa koma aga seiloi jel in ahi. Hichun CEO pa jong chu apotdoh in aga ven ahile, sum jong chu aum tan ahi. Chule satellite phone jong chu ahin mu in, aga on in ahile, phone ahung ngal in akihouvin ahi. Hichea chun, hiche operation a hung kisol ahi ti chu ahetan ahi. Chule aman jong hilai kona kapotdoh thei ding ahi ti chu akihet tan ahi. Hiche phat chun hiche sum ho, truck ho hi kin kanpoh ding ahi tin guhthim in achangin decision akilah in guhthim a po dingin akigel tan ahi. Alangkhat a Chulmin jong chu midang kiman ho toh akihen tha in ahi. Amaho hi mi tamtah in ave uvin round in akium kol uvin ahi. Amaho hi game tobang a anei u ahi. Hiche hi zombie ho alha jiuvin, amaho hi ajam jiuvin, hichea chun akihuhhing jiuvin ahi. Hiche first round a hin mi tamtah jong athi tan ahi, hinlah vangphatpin Chulmin jong hi ahingdoh in ahi. Alangkhat a Jingsuk ho jong chu ahung kihouto uvin military camp Unit 631 gang ho umna a chu che ding, satellite toh truck chu galah ding atiuvin ahi. Ajeh chu satellite chu umlouva ahile kihoumanna umlou ding, potdoh thei chom chom lou diu ahi. Hijeh a chu chuchu galah masat ding, chutah le sum jong chu hin poh ding, potdoh ding atiuvin ahi. Chule Jingsuk jong chun nommo asan ahi, ajeh chu kum 4 masanga kithopi ding ana sei a, ana kithopi lou chu ageldoh in, chule Minjung koma jong chun asei in ahi. Ahinlah khatnun vang imacha asei tapon ahi. Alangkhat a CO pa toh khatpa chun jamdoh ding ngaito in, atichun akihoulhih lhon tan ahi. Chule hilai mun military camp chu Jung ho jong chu ahung uvin, truck toh satellite la ding chun ahung kigong tauvin ahi. Ahinlah gari chu pam langa akham uvin, chapang teni toh apu chu aumsah uvin asung langa. Chutah le Jung toh Jun vang chu athil lhon kichoi lhon in military camp sunga chun alut lhon tan ahi. Hitichun amanin jong truck chu acheck lhon in ahile, sum jong aum tan, chule amalanga hin satellite se khat jong hi amu lhon tan ahi. Hichea chun CO pa a partner pa jong chu ahungin gari hung toldoh ding atin ahile, thelin nungah nun adoi tan ahi. Hichea chun hiche pan jong hin athingpen in aseipeh in, chule satellite khat jong hi apha khat jong hi CO pa koma aume ti chu aseipeh tan ahi. Chule hichea chun hiche truck a hin mi khat jong kaman tha uve tin aseipeh tan ahi. Chuphat chun gollhang pan jong hin Chulmin chu ahing nalai e ti chu ahin he tan ahi. Chuin hoilai ma ham tin adohsah in ahile, aumna mun chu ahin seipeh phat in camp sunga alhailut jel tan ahi. Chuin Captain Seo chu ahung doh paipai kit in ahi. Chua chun akihou houvin thal in ahung kikapto tan ahi. Ahung kikapto phat uvin nungah nun gari chu anungtol in, agari a chun Captain Seo chu atat tan ahile, alhu tan ahi. Chuphat chun asakhao a satellite ladoh in akipoh tan ahi. Chua chun thal agin jeh chun zombie ho jong hi ahung kasou sou tauvin ahi. Chule Jong Suk jong chu Chulmin umna mun game show lah chun agalhailut tan ahi. Chua chun zombie ho ahung lhai pan tan, akikaptup tauvin ahi. Amani jong jamdoh ding ngaito in ahung jam pan lhon tan ahi. Hitichun ahung kidel uvin ahung kikaptup uvin ahile, Jong Suk koma hin thal um tapon ahi. Chulmin koma hin khat aumin ahi. Hitichun aman jong mo thi den sangin tin thal chu ala in khat ho chu akap tan ahi. Adingdoh in pasal tin, tahchapa tin akhen tan ahi. Akhen in le tamtah chu akaplih man thouvin, ahinlah anung langa mi khat pa hin aol chan bicycle in ahin kaplih tan ahi. Hichea hin Jong Suk jong chun seiding ahepon, akaden jengin, amit jong aphe tapon, angol abang jeng tan, alungthim abei jeng tan ahi. Chuin Jong Suk jong chu bol ding ahetapon, athi dingin aum tan, khat pa hin ahin doitoh chan kap ding ati tan ahi. Chua hin Minjun jong gatah chanu tin gari chu ahin tol lut in, chua chun pasal pa chu truck a tou dingin akouvin ahile, hichun ahung lut in truck a ahung jam pan lhon tan ahi. Ahin zombie tam behseh in aphutdoh jou lhon tapon ahi. Hichea chun amani jong athal lhon aladoh lhon in akap kap lhon in ahile, gal a kon hin light ahung vah in gari light. Hiche chu koidang hilouvin achanu chu ana hin ahi, gari tol themnu chu ana hitan ahi. Hichea chun aman zombie ho chu phut karah jeng tan ahi. Zombie ho huhdoh ding chun light hi direction chom lang akap uvin ahile, hilang chu zombie hon adel tan ahi. Ahin anung nunga konin hiche gang member ho chun gari tamtah in anung ahin del kit tauvin ahi. Thal a jong ahin kap uvin hitichun gari ahung kinehto tauvin ahi. Ahinlah hiche chapangnu Jun kitinu hi gari tol thip jeh chun adeu kit pon ahi. Aman gari jong tamtah aneh lhuh in, chule midang gari jong chu tamtah asuse in ahi. Ama jal chun lampi jong hi asutheng jin, anunga truck jong chu ahung lhai lhai thei in ahi. Chuin gang ho chun agari headlight u len tahtah chu ahin khouvin ahile, sunlai nisa bang kit jeng tan ahi. Hichu gamlha tah a um zombie ho ahin mu tengle ahin del jiuvin, lampi a ana ding jiuvin, ana block ji tauvin ahi. Ahinlah hiche chapangnu Jun kitinu hi gari tol thip jeh chun zombie ho chu aphut jaljal jengin ahi. Pasal pa jong hiche headlight len tahtah chu aban kap kit in ahi. Hitichun ahung jam jam in ahung kidel toto uvin ahile, ajo jona in gang ho chu zombie anga phutdoh jou talouvin hitichun a-o den tauvin ahi. Hichun amaho seaport ahung lhung tauvin ahi. Hinla aga lhun kot kon chan ahin, amalanga gari chapang ho touna chu ahin phut tauvin ahi gari khat in. Hijeh chun anu hin achate atou jeh chun alungkham lheh in ahi. Hichun hiche gari phut chu koidang hilouvin Captain Seo pa chu ana hitan ahi. Hichun Jun chu amanin thelin adoiyin adang ho koma chun nathel koi lhan tin order apetan ahi. Hichun khat teni jong upai umlouvin athel hon chu akoi tan ahi. Hitia kiboi laitah u chun hiche chapang aneonu jong chun lungthim khat ahin keng kit in, hichea chun a remote car chu ahin ladoh kit in, hiche Captain Seo pa chu ahin disturb tan ahile. Hichun Captain Seo pa jong chu atija in ahin, hichun Jun chu ahin lha tan ahi. Ahivangin chapangnu chu ahin kap in ahile, hiche tehsepu chun chapangnu chu aga huh in ama akido tan ahi. Hichun Min Jung jong chun kap ding tin athal chu alan ahile, khatpa joh ana kimang gang jep in akeng tah ahin kappi kit ahi. Chua chun pasalpan akap got le, a truck chu akitol in hitichun ajam mang kei kit tan ahi, seaport lang ajon tan ahi. Chun Captain Seo chu khat ho toh akihou mat in hitichun agari chu jahaj sunga aga tol lut tan ahi. Chuin khat hon jong truck sunga chu sum um nam tin ave uvin ahile sum vang chu um tan ahi. Ahinla, ahin tol lut pa hi mi chom ahi jeh chun alung u adong in ahi. Hijeh chun khat hon jong hiche Captain Seo chu ahing hoi deh pouvin akap lih thotho uvin ahi. Hichepa jong hin athi kon chetna hi jeng jongle, agari chu reverse abol in full speed in atol in kong ko chu atol hong, atat hong tan ahile, hichea kon chun zombie ahung lut pan tan. Zombie jong chu athemcha ahipon, tamtah ahung lut phat in acontrol jou tapouvin, hiche kong sung jong chu akichai deh tan ahi. Alangkhat a tehsepu chapangnu huhdohnu jong chu chomkhat ahingin athi tan ahi. Ama ahung thi jou jou chun military chopper khat ahungin signal ahin kap uvin ahuhdoh dingin ahung tauvin ahi. Min Jung alhai but lou jeh chun Jung Suk koma chun kachate ni phaten nei vetkol peh in tin ama lhaisah in aman thal akichoiyin zombie ho chu akap in tichun ama chu anung langa um tan ahi. Hitichun zombie ho chu atam cheh cheh phat chun adel phat diu phat chun ama jong thal a kap but ahilou jeh chun gari khat alut in gari chu horn ameh tan ahile zombie sese chu ama lang chu ahin del tauvin khat ho chu rescue team ho kom aga lhung tauvin ahi. Hichun Jun chun aven ahile khatnu chu Jenny amin ahin ahi. Apu in ana kou kou jinu chu ahi. Hiche phat chun aman jong kanu khu khulanga um nalai e, ama hung huhdoh te tin atao tan ahi. Ahinla khatnu hin ahithei poi, tua hi che diu ahitai atin ahi. Ahinla asei teitei in abanin Jun chun pistol chu asatdoh in adoiyin kanu ajao lou ahile iche theilou diu ahi tin Jenny chu adoi tan ahi. Alangkhat a Min Jung jong chun truck sunga ama le ama thal in akikap got tan ahi. Zombie hon, zombie kakiso sangin tin akhatah chu thal in adoiyin akikap got tan ahi. Alangkhat a gal a konin anu umchan chu aveuvin hiche chapangnu jong chu ahakah lheh jengin ahi. Kanu gahuhdoh te tin ahi. Ahin hiche chapang tenin ijat vei asei vanga chu akidoi jou tapon ahi. Pasalpan jong chapang teni kah chu ave jou pon, koiman ave jou tapon ahi. Hichun pasalpa jong hung kigel in ahile alungset lheh jengin, chuphat chun anaonu jong ana thi chu ageldoh in ahi. Chuphat chun pasal ten hung kipanin thal ahin kap tan ahung lhai tan ahile, ahilanga Min Jung jong thal gin ajah phat chun tahchan u tin akha ahin pat in thal ahin kap in ahung kipan kit tan ahi. Hitichun kap thei thei ahin kap in keng nasasa chun achate umna lang chu ahin del tan ahi. Chule pasalpa chun tanglou helin hitichun abol thei sun in zombie ho chu ahin that ahin kap ahin kap kap tan ahi. Hichun ahuhdoh in aboncha keuvin kikimsel in helicopter a aleng uvin asohcha tauvin ahi. Hichan chun a story kichai tan ahi. Ave jouse chunga kipa thu kahin sei e. Thank you for watching.